To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barka no ku cina, barka ka cin ku bayar wani video izo ra. Insha Allah, da ya mutu ɲa rawar ɲa ko sano, Ayuba Al-Mustafa. Insha Allah, da ya wani video izo ra, na da ni kana rike ba su makarin da ke ga mo ba sai. Har mun ga da ke WhatsApp mode, sanda misali, ni go WhatsApp, ni go chatting, a si cabe borey se kaŋ ni go WhatsApp, a si cabe borey se borey kaŋ go Facebook, a si cabe i se kaŋ ni go online. Wala wo ni go Facebook, a si cabe i se kaŋ ni go WhatsApp online. Wala wo ni koy, mate no i ga ne a se, wala da ni koy ni furo YouTube, wala binde ni furo TikTok, wala binde Snapchat yaŋ ni furo no-din, insha Allah, da a si cabe i se kaŋ bora se kaŋ ni go online da WhatsApp ra, kala day nangu kaŋ ni furo no-din hinne no a cabe kaŋ no-din ni go online. Misali, da ni furo WhatsApp, a ga cabe ni se kaŋ WhatsApp ra ni go online. Amma Facebook borey si di kaŋ ni go online, misali, sanda mate kaŋ iri ga ci araŋ se nd'a. Amma da ni furo Facebook ra, a ga cabe ni se kaŋ ni go online, amma WhatsApp borey si di kaŋ ni go online. Wala da ni furo Telegram, WhatsApp borey si di kaŋ ni go online. Insha Allah, day wo-din nga no iri ka cabe araŋ se wo-din video izo ra. Kaŋ da araŋ si ma application fo kaŋ ga cabe araŋ se, kaŋ insha Allah, da boro fo na message hantum ni se, misali, ni ma Faransi ciine, amma ni si waani cawyaŋ. Ni ga kar application din ra. Insha Allah, da ni na kar application, application a ga caw ni se, sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se nd'a. Amma da ni ba ni ma ye ka se mo, insha Allah, iri ga cabe ni se mate kaŋ ni ga setting, ni ga mo ba setting kaŋ ga naŋ da ni salaŋ, misali, ni salaŋ Faransi ciine, wala da ni salaŋ Angare ciine, insha Allah, wala a hantum ni se, ni ga samba bora se, sanda mate kaŋ misali na ci araŋ se nd'a. Amma insha Allah, da araŋ ma gana wane video izo wane ra, iri ma cabe araŋ se mate no araŋ ga te wane te. Amma hala iri ga sintin wane video, iri ga kaŋ araŋ ga da araŋ mana kar iri se abonné, araŋ ma abonné kar iri se, araŋ ma sinji haro mo sambu iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu iri na video day fo dake YouTube borey mo kaŋ a se kaŋ manti ni ma lokaci kulu. Amma insha Allah, da araŋ si dinya, araŋ ma kambe ɲaŋo din sambu iri se, wo-din no ga cabe kaŋ iri video izo a go ga kaanu araŋ se, wo-din mo no ga cabe iri video izo ka te, wo-din mo no ga iri video izo no gaabi kaŋ ga naŋ a ma du ga to boro boobo, nga no ga iri mo no gaabi kaŋ ga naŋ iri ma bay kaŋ video izo ga kaanu araŋ se, iri ma du video izo boobo ga daŋ araŋ se YouTube channel wo ra, kaŋ ga ti Zarma Tech Ayuba. Amma insha Allah, da araŋ si dinya, iri ma koy sintin wane video wa. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, day sanda mate kaŋ iri ka ga hayey din cabe araŋ se iri wane mobile ra. Hunkuna, insha Allah, day iri ka ga cabe araŋ se. Insha Allah, day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, boro candi ga koy beene, mobile booba kulu i ga kand'a, sohõ mobile booba kulu kaŋ i ga te, i go ga kand'a a ra. Amma insha Allah, day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, da ni furo ni candi ka beene ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di nango wo. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di nango ra no kaŋ i na hantum WhatsApp mode din, insha Allah, da ni ga di WhatsApp hay wa duma, day sohõ go no din, insha Allah, da ni na feeri ya wo, insha Allah, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, insha Allah, ya-cine wo, waati kulu kaŋ ay furo Facebook, insha Allah, day waati kulu kaŋ ay furo Facebook, borey si bay hala ay go WhatsApp, hala ay n'ay data feeri bumbo za to, WhatsApp borey kaŋ go WhatsApp, i si bay hala ay n'ay data feeri bumbo za to, sanku fa i ma ne ay go WhatsApp, ay si ga vocal te ngey se. Wala mo day furo WhatsApp, Facebook borey si ne hala ba ay na ay WhatsApp, ay data feeri mo, sanku fa i ma ne secure no ay si ga yeeti ngey se ngey wane message. To, insha Allah, day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-din. WhatsApp borey si bay hala ba ay go Facebook no, insha Allah, day sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se. Da Telegram mo no ni furo nga mo ya-din, da TikTok no ni furo, nangu kulu kaŋ no ni furo ya-din day, insha Allah, sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se nd'a. Application din kaŋ, application kaŋ iri ga cabe araŋ se, mate kaŋ kand'a, da ni na hantum, a ga sanno yeeti ni se. Insha Allah, hantum kulu kaŋ ni te, a ga caw ni se, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Insha Allah, day application nga ti T2X. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. T2X, insha Allah, a maayo no. Insha Allah, day a maayo no, da ni furo a ra, sanda mate kaŋ ni go ya-cine. Ni ma guna video ganda ga no kaŋ se i ga ne description din, ni na gisi araŋ se. Insha Allah, day sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se nd'a. Description, sanda mate kaŋ iri wane video ay ma Amir guna, a ma guna description, ni na linko gisi araŋ se. Insha Allah, day ni na kar da koy ni Play Store, ni ma koy a sambu. Wala wo da ni koy day Play Store ya-cine, sanda mate kaŋ ni go ga di misali ya wo. Insha Allah, day da ni furo Play Store, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Amma day ni ma guna nangu kaŋ i ga hantumo te, da ni ma hantum no-din, insha Allah, day sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se T2X. Insha Allah, day ni ga di nga no a kande ni se beene, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. To, da ni na kar ya-cine, insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di, ni ga di nga no a kande ni se ya. Ni ga di application wane a nango, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Ni ga di application no, kaŋ boro kaŋ ga bisa boro million 5, ngey no application no gorandi, sanda mate kaŋ ni go ga di a nango. Insha Allah, day sanda mate kaŋ ni go ga di a no-din. Da gaabo kaŋ go a se mo, ngey no a gaabi danga 10 cine, gay no go a se, insha Allah, day sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se nd'a. To, insha Allah, day iri ma koy sintin wane application ra, insha Allah, day ni ga di nango nangu kaŋ i hantum open wo, danga day mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day iri ma furo no-din. Inshallah day da ni furo ya-cine ni ga di application wo, a ga hin ga te kaŋ a ga ne ni ma setting kande anglais wala français wala ciine kaŋ dumi ni ga ba. Inshallah day da ni ga hin ga setting konda, ni ga hin ga setting konda ciina kaŋ boŋ ni ga ba. To inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango i hantum settings, sanda mate kaŋ ni go ga di nango wo. Ni ga di noodin i na settings hantum nango, mate noodin wala. Nango, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di noodin i na settings hantum sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day iri ma furo a ra. Amma da ni furo a ra ya-cine ni ga di a ga hin ga te, a ga ne ni se hala ni ga ba jinda ma beeri no wala mo binde jinda ma mari no, inshallah hay wiizey din kaŋ ni go ga di nango wane wo. Wo kulu kaŋ ni candi, ni ga hin ga di a ga kande jinda i warga wala binde a ma. Inshallah day ciine kaŋ boŋ ni ga ba ni ma dake ya-cine, da ni ga ba ni ma dake français no wala binde anglais wala binde ciine kaŋ duma boŋ ni ga ba day Chinese ciine wala binde Hindi ciine, inshallah day ni ga di nango sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Mate kaŋ day ni go ga di ya-cine din, day ni ma guna nango batama wo ra, nango wane wo, inshallah day ni ma boŋ kar ga feeri sanda mate kaŋ ni ci araŋ se da. Amma da ni na kar feeri ya-cine ni ga di a kande ni se ciiney ne ya, ngey no ciine kulu kaŋ duma ni ga ba nga boŋ no ni ga hin ga dake. Amma inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di wo, ni ga di ngey no a go ciine boobo boŋ, ciine kaŋ duma ni ga ba ngey day no ni ga sambu. Amma iri ma fay da English wo boŋ, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. Amma sanda mate kaŋ ni go ga di ngey ne ya, sanda follonka day no. Amma to inshallah day iri ma fatta iri ma koy ga hantum araŋ ma di hala a ga caw iri se wala a si a caw. How are you doing? Amma inshallah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine, da iri na hantum a ga caw iri se no mate kaŋ araŋ ne ya-cine. How are you doing? Amma inshallah mo wala mo da iri di hay fo, nangu fo WhatsApp ra, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, day iri ga hin ka WhatsApp ya wo. Amma inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, da iri di hay fo kaŋ iri mana faham da, iri ga hin ka WhatsApp ya-cine ga hantum. Ga kar ya wo sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, day iri ma guna, hay gudu-gudu ize hinza wo kaŋ go beene ya-cine nango wo. Gudu-gudu ize hinza wo kaŋ go nango wo, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Nango wane wo, gudu-gudu ize hinza wo kaŋ go noodin. Amma inshallah day da ni na boŋ kar ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di ya wo, da ni na boŋ kar ya-cine, ni ga di i kande ni se sambu hinza, ni ma guna ganda wane no kaŋ i na copy wo hantum wo day, inshallah day. Da ni na wo-din sambu, da ni na copy, da ni na sambu ya-cine. Amma inshallah day ni ma fatta ni ma koy furo application wo ra ya-cine sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Amma da ni ka application wo ra ya-cine, ni ga di iri wane zeena ne, iri ma tuusu, inshallah day, sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine. To, nangu kaŋ i ga hantumo din te, da ni na naanu ga gaayi ya wo, sanda mate kaŋ ni go ga di wo. Amma inshallah, i mana kande iri se, iri ma ye ka copy koyne. Amma inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di ya-cine, ni di nga no iri ka ga daŋ nango. To inshallah da ni na boŋ kar, a ga kande, a ga hantumize wo caw iri se sanda mate kaŋ iri na ci. 4004. Ni di nga ne ya. MADAROU. Danga da sintina, a ma koy sintina hala beene. 8 June 2022. Region Agadez. 1000. Agadez. 1001. Inshallah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di. 1002. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di, Niger postal code nga no ni na hantum. To, iri mana faham a se no ni na sambu ka gisi WhatsApp bora kaŋ ga naŋ waati kaŋ iri tun a se iri ma si dinya a ga. Amma to, inshallah day postal code day kaŋ tira nga maayo no a go soobay ci iri se. 1002. Bilma. 1003. TCHIROCERINE. Amma inshallah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di ngey no i ma me ne ya sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya-cine. TAHOUA. 5001. MADAOUA. Inshallah day ni ga di ngey no mo naŋ sanda mate kaŋ Ɲamay, ni ga di. Region de Niamey. 8000. Niamey CNTLC. Inshallah day i no din postal code no sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo. Amma inshallah day sanda mate kaŋ araŋ go ga di wo. Amma iri cabe araŋ se mo mate kaŋ da boro salaŋ a ga hin ga te ga a hantum boro se, nangu kaŋ ga naŋ wa ga hantum boro se, hay kulu kaŋ cine no ni ga ba sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Amma inshallah day iri ma furo WhatsApp wo ra ga cabe araŋ se. Amma to sanda mate kaŋ araŋ go ga di ya wo, day iri ga ba iri ma hantum, amma ifo, iri si waani hantumo, amma ciina iri ga waana, iri ga hin ga ciina salaŋ a ma hantum iri se. To inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango no kaŋ i hantum settings wo. A nangu kaŋ i na settings wo hantum din nango i se day, i ne ngey se da iri ma kar. Nangu kaŋ ni ga di i na settings hay wala hala wo hantum ya-cine, inshallah day da ni na boŋ kar ya-cine, a ga kande ni se ya-cine, inshallah day sanda mate kaŋ ni go ga di nango voice typing, inshallah sanda mate kaŋ ni go ga di a nango ya-cine. Amma inshallah day da ni na boŋ kar ya wo sanda mate kaŋ ni go ga di wo, da ni na boŋ kar ya-cine, amma nango wane wo ni ka gara go daabante, nango wane wo. Ni ka ga daabante ya wo, sanda mate kaŋ ni di a go ya wo. Insha Allah day iri ga di kaŋ iri wane diyante ni ga sohõ da ne ni bi. Amma ni ka ga daabante yaadin sanda mate kaŋ ni go ga di yaadin. Amma insha Allah day ni ma nango wo diyandi. Day ni ma nango diyandi sanda mate kaŋ iri go ga ci araŋ se. Insha Allah day da ni na diyandi ya wo, ni ga di konda. Amma sohõ iri ma daabu day iri ma fatta iri ma cabe araŋ se. Amma insha Allah day da araŋ guna, araŋ si di record yaŋ hay wo-din kaŋ go nango, insha Allah day sanda mate kaŋ go sanda nango caso ga ni ga di settings wo ma, ni ga di doŋ record yaŋ hari fo go no-din. Amma to, ni si di, insha Allah day iri ma furo no-din settings nangu kaŋ da ni cabe araŋ se, iri ma furo voice typing din do, insha Allah day sanda mate kaŋ go no-din. Amma to, insha Allah day da ni na diyandi ya wo sanda mate kaŋ go no-din ya-cine. Amma day iri ma fatta ya-cine. Amma to, insha Allah day da iri fatta ya-cine sanda mate kaŋ go no-din wane, da nga no ay kande iri se nango. Insha Allah da ni na kar ya-cine, ni ga di iri se. Nga ne ay kande nango, insha Allah day ni ga di da ba ni ga ba ni ma hay fo hantum a se, insha Allah day da ni salaŋ a ga hin ga haya kaŋ ni go ga ceeci ga ni ma hantum, a ga hantum ni se. Amma insha Allah day sohõ da ne no a daŋ ka se, wo-din se a ma ŋay kaŋ ka day da a gay kayna fo hala haywa ma sambu jina, sohõ da kaŋ iri na cancel ga zumandi ni. Amma to, insha Allah day wo-ne wo day da ni na dake ni boŋ, insha Allah da ni no-din no da ni salaŋ, da ni ciina salaŋ a ga hantum ni se, insha Allah day, amma a si waani Zarma ciina hantum wo, zama Zarma ciina si mo baara gumo. Amma insha Allah day sanda mate kaŋ iri na ci araŋ se da. Amma insha Allah day da ni ma video izo kaani, ni ma si dinya, ni ma guna video ganda ga nangu kaŋ hantum abonné din, ni ma kar iri se, ni ma zinjay haro mo sambu iri se, wo-din no ga naŋ waati kulu kaŋ iri na video taji dake YouTube borey ga kande araŋ se kaŋ manti ni ma aro lokaci kulu. Amma insha Allah day araŋ ma si dinya, araŋ ma kambe ɲaŋo din sambu iri se, wo kaŋ se i ga ne like din. Araŋ ma sambu iri se, wo-din no ga iri video izo no gaabi, wo-din no ga iri mo no gaabi, kaŋ ga naŋ iri ma du courage kaŋ ga video ize boobo yaŋ taŋ araŋ se YouTube channel wo-ne wo ra, kaŋ ma Zarma Tech Ayuba. Amma insha Allah day, araŋ ma si dinya, araŋ ma guna nangu kaŋ i hantum share din, araŋ ma sambu araŋ ɲa fo siney se, ngey mo ma du ga di, i ma abonné iri se, wo-din no ga iri no gaabi. Iri ga ŋwaaray araŋ ma share araŋ ɲa fo siney se, ngey mo ma du ga di, i ma guna, i ma du ga waani ngey mo bay ciine. Amma to, insha Allah day nango no iri ga ne araŋ se assalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kala day da iri na care kubay iri wane video taji fo do, nango no iri ga ne araŋ se assalamu alaykum. Haza wassalam.